Mae di newid yma do. Yn to, mae'n llanas mae'n ddigwydd. Sgonda fi. Ti'n cofio pan o'n un blynedd yn ôl, te? A shift nos. Ia, shift da. Shift da, te. A galw yn. A ti'n yn penna fan i gael. A wedyn mae sy'n yn torri, ia. Mae galw yn neud. O ia. A di tha'n gysgu o. Ia. Mae'n gadw i amser, ond mae'n amser calad i gwrdd. O'na ni yn gweithio'n galad. O'na pwysio bod peth. O'na'n cael lot o hwyl, ond angen gweithio yn gweithio dod. Ie, ydych gwaith chi yma? Pan mi ddechrau 10-14 gyda'r dde. Bagian yn mynd i'n gael shells. Ac o'n i'n neud piswr, yn neud 5,000. I gael neud dros 5 o ddwrnod. Pan o'n i'n ddechrau, mae tua 7,000 yna chi. Ac yn ffrindiau mawr. Ac yn... Pawb yn neud o i gilydd bod? Neud o i gilydd. Helpu gilydd bob tro? Ia. Dwi'n mewn traffaith, oedd rwy'n bond o ddelpu ni. Ond oedd o John y Ffitar oedd o, te. Oedd o'n different class i ni. Oedd o ddim achos ddim achos. Ia. Oeddech chi'n licio gweithio yma? O'n i'n licio gweithio yma. Wel, nes i mam dros 40 o flynyddoedd. A fi i hapus iawn yma, ond ar adegau, te, pan oedd i draws dechrau, ac o'n i'n clywed faint o gyflog yn gael traws, te. Fi i llawer o dro, jes yn dod yna. Ond yma fawr i aros yma, te, dwi'n meddwl, na chi beth gorau nas i, te. Naeth un o'r crytio chwrdd i fyny? Adla cas yn, te. O'n i'n meddwl pan oedd P1 i fyny, P9 i fyny, P8, na, P15, te. Ac K1, a Klondike yn yma, te. A sa tri o siawn pan hwnna. A'r un dwytha yn Klondike. Klondike, 1988, hwnna, te. Hwnna gall na ddau un i lar yn sy'n. Faint o bobl oedd yn gweithio yma gyd? Wel, pan mae'n ddechrau yma, te, hwnna tua 7,000 yma. A oedd i orffan, te, oedd o dan 100. Ond be wedi digwydd, te, oedd i ddechrau, te, hwnna y pwdwr a gelignate section. Yn y pwdwr yna 4 ochan y bob cwt yn neud. Neu rhyw 40 o gesis. Gelignate yn rhaid i 40. Ar yn automatio pethau. Ac wneud hwnna i machine K3 wan te. Rolex, Yellow German. O'n neud cigarettes yn Germany. O'n neud explosive, neud rolio nhw te. Oedd hwnna'n neud... O, eisiau nhw cwrt ar 8 ounce, te. O'n neud tia 200-300 gesis y shift. Un dyn yr edag i. 4 mechad, neu 4, neu 40 gesis, te. Oedd gweithio yma'n effeithio ar eich effeithio chi? Yn effeithio ar dy iechyd ti? Wel, oedd ti'n cael cyr yn ben. Oedd cael cyr yn ben, ac oedd yn mynd â'r doctor ei tamad, te. Ia. Oedd ganddo chi lot o ffrindiau yma? Dwi'n ti lot o ffrindiau. Pawb o ffrindiau? Oedd pawb o ffrindiau. Oedd pawb na bod gilydd. Di teithio, te. Disgrifiwch eich diwrnod yma? Diwrnod gwaith. Oedd o gweithio mynd i fyny Klondike i weithio. A wedyn oedd y bwgis yn dod at pethau fyny o dreifed. A efo halan. Oedd i'n gwybod pan o'n i fyny na, te. 20 pwys oedd bac halan y bwyso, sti. Oedd un bwgi fyny, oedd gael nhw. Ar y trac, te. Ar y bwyso ar ein. Mae'n arach, mae'n sy'n arach. Os mae 3 lom bwgi o'n. Mae'n trio tynnu'r y drol i fyny i Seals Môr. Wel, o'n i ar ynglinio, ni'n mynd i'r symud i oedd, te. Wel, o'n i'n gweithio weekends, te. A dyn oedd yr ffitas i gyd i fewn, ac o'n i'n unna fe'r fforban, te. Oedd ffitas var ei clefar iawn, chi. Oedd o'n stripio masin reit i'r dim. O'n bora di Sadwrn. O'n i'n gweld nhw wedyn, countdown di Sul, dod yn ôl, gofyn y masin at i gilydd, te. Dwi'n wedi dweud, trwsio hyn, trwsio llall. Oedd e'n trwsio i te. O fi yw'r ffordd, te. Fi'n eisiau neud siŵr bod y cwt yn barod i gael ei dechrau beth i hyn, te. Oedd yn Sul, shift nos. Ie. Na, ci oedd gallwn ni amser ei difydd. A sut mae'n eich deimlo, ydych bod hynna gyd yn mynd o Penrhyn dod? O, dwi'n teimlo di ddal. Dwi'n meddwl yn teimlo, te. Di lle mae dim byd, wel, o'n am coedan yn just ag oedd. Na, oedd o'n ymdrir neis. Yes, gomdan. Cadw bob un i lawr ac o'n gatan yn beth ydyn. A'i mil gwaith yr
oedd o roed i'r bobl bobl. A da chi'n hapus efo, be maen nhw'n neud yma wan lle o ran trio cael pobl Penrhyn yn ôl yma mewn ffordd? Dwi'n hapus iawn. Ond be dwi'n drist, mae'n teimlo, mae'n fain am fi a cham ar un fath a fideo sy'n gorffan. Dylan ni gael gorgolwm bach yma ar ôl. Yn berthyn ac enwa. Oedd y benig sydd wedi cael ei lladd. Dwi'n drist efo yna. Ond i'n fath bobl, ond dyla fo'n ar rhywbeth i gofio am bwcs. Dylsa ni'n neud hynna chi, fysa rhan o'r project ma da ni'n neud. Dylsa ni'n neud hynna go iawn. A dwi'n siŵr sa rei o'r bobl pendyn, fath o... Fysa. Roed rhywbeth. Fysa, yn union. Tron eisiau lein. Ie, na, go.